abana b'abakobwa bari bakwiye bunyine gutoza indero n'iryo story ndisiyo n'abahungu namwe mwaragize ubwo antwa ntihabuze abamazi bisi batabikora kubera cyane abahora babifata bavuze ati kumbe biriki bwabo urumva igihe ikintu kiba juste kugira ngo kitwigishe abahungu babihebe n'abakobwa babihebe bahebe gusamba sibyo starboy hamikindi ni byiza ko umugore yubatse kubwira umugabo ko atamusatisfeza je nibaza ko atakibikirimo ariko ukantu nibaza ko babivuna bavuze mu Gifaransa umenga kameze ukuntu ko batabasatisfeza urumva uvuze ati ko batabasatisfeza ukavuga ntibabakwiriza hariho jari n'ibitusi bashiki ntibabaje hariho jari n'ibitusi hari igitusi uvuze mu Giswahili umenga kirakomeye vyatari basi ntibabashikana ku aho bifuza basi ntibaheza voilà njo gitamo citse ariko ubundi yahandi naho cyamwe ati none kugira umugore buri gihe adaheza n'ubundi naho ndumva hari akantu umuntu no kwiga kuba satisfait umukobwa no kwiga kuba satisfait n'umuntu baba bari kumwe muri ico gihe wimenyereze kumva yuko kukubumbwa n'ivyo ufise na cyane no muri Bibiliya bamenga barabivuga cyangwa n'umugani kubumbwa n'ivyo ufise Bibiliya barabivuga ko tutegeza ko Jean tumenyereze kubumbwa n'ivyo dufise hama bon pour les femmes mariées nabonye nico kimwe n'impanuro noba na cyane ko bica bija neza na neza ugerageje ku cyane tukiri ngaho turaza kuja ku bakobwa bakoze ubukwe umudamu no mupapa tukiri aho nyene urumva ko umukobwa yaramwandikiye message aramubwira ntago nkwiriza ariko entreta ushobora gusanga umukobwa yarafise ubwa mbere umukwiriza rero bagiye kugwa ahadashashe agaca yumva umuhungu yo yimubwira ati muhungu ntago nkwiriza aranka gushira ko nk'ukuri wa mbere yankwiriza aravuga ati ntago nkwiriza kubera ko iyo twimenyereje kujya cyane tugaca turonka ibintu bike uca wumva ko umukobwa arinza avuga uko nuko yigeze guca ahantu d'abord ujya mukobwa n'umwana bavuga ko afise 17 ans ndibaza imba atari 16 ibaze umuntu 17 atanguye kuvuga ko batamukwiza mbere ya bintu n'amadayimoni seriously just nabitawe ino bayita electro multi-service innovation ni nko muri company zikomeye cyane ndetse zikorera ku butaka bw'i Burundi neza na neza mu ntara ya Muyinga. Ino company ni imwe mu company zifise ivyuma bikomeye cyane ndetse binazimvye. Ugeragaje kuraba ivyo vyuma bihari ngaho mu ntara ya Muyinga nta handi ushobora kubisanga muri East Africa atari muri Kenya. Ino company no mupapa yagerageje kuzana mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ni company iri kwirafasha bene gihugu cyane. Na cyane muri bino bikorwa bitandukanye. Bakora imipira myiza cyane yaba marakosi cyangwa ama t-shirt. Ndetse bagakora n'amakaye yo mu bwoko butandukanye. Bashobora gukora amakaye yokwira igihugu cyacu cyose cy'u Burundi bagasahiriza abanyeshuri bose bo mu gihugu cyacu cy'u Burundi.
Oyo. My name is Starboy the Sheep kuva muri Star TV all the way from Burundi, East Africa ndetse no kwisi yose. I like to support everybody in our country. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for that. Support my job only my guy. Dukunda ibikorwa vy'iwacu, ntidushigikira umuntu ngo nuko ari muremure, nuko afise amaguru mambata, nuko afise umushatsi muremure, nuko ngo afise ngo poitrine nini. Haleluya. Avant de gagner la guerre extérieure, vous devez gagner celle de l'intérieur. Mes chers amis, nitutaganya ivyacu byo hanze bizotugora kuganya kubera ko nivuka ritangura kubora indani, dene rikabura hejuru. N'umucungo tangura kubora indani, uramaze kubona ivuka bariteye ibuye. Buriya turaritera ibuye hajya hejuru canke umwembe ugasanga hari indani no watanguye kubora dene ukacibora no hejuru. So rero nitutaganya ivy'iwacu bizobora vy'indani. None ari extérieur umva bizokunda. Ko nivyo ari extérieur bizoca bishikirwa bikaca bibora. Mugabo ga Star TV turi kumwe n'umu Sramez all the way from Ruyigi, but now ari mu muji, ari town nyene yaje kurondera ubuzima, yaje kurondera muri bimwe byinshi bitandukanye. Hero nivyo usanga tutazi. By the way, I'm Mr. No Santima, no Santima turi kumwe, abantu banshigikira, abantu bankunda, abantu batumye mbajewe, reka ndababwire ati respect. Very soon nko mu minsi 2 cyangwa 3 turakwiza 80,000 by'abasaboni bankurikirana kuri Star TV. Thank you so much. Thank you. Turi kumwe n'umwe mu bantu nza kuvuga izina kubera ko mweshi muramuzi, mumaze kumubona muri byinshi bitandukanye, amapost atandukanye bamwita Pascaline wa Ruyigi. Pascaline, ça va? Ouais, je vais très bien. Amakuru y'imisi Imeza sana. Ko twari twaburanye mwana. Ibaze. Ubundi urashaka ifaranga ku buryo dushobora kwibagirana ntitunabonanye. Ahubwo amafaranga ni tuyabonana. Ifaranga ntuzi ko ryagurishije umwana w'Imana. Ibaze. Buri ifaranga nje gutuma barivunye. Abantu bari fisa rigeri bakoresha amakosa. Yeah. Irintu ryaguze umwana w'Imana. Ibaze. Ugasanga warahevye abantu bose. Just kurondera amafaranga uzosiga ngaha. Na serike barakugurira. Imbere yuko uramusa abakunzi ba Star TV. Ngira ikintu ifaranga rikora kibi ukumva nyine ubabaye ukavuga ati je ifaranga notuma ndaribu. Ikintu horo ubona abantu babanyamafaranga, ikintu kimwe bakora kikakubabaza ukavuga ati je nka Pascaline ndakino kintu I don't like it. Ntibiba ku bantu bose, biba kuri bamwe hariho abayaronka ugasanga basigaye bishima, baragara, urumva bararenze level z'abandi. Hari abayaronka batari ingeso zabo, barakunda kuvuga ko umuntu ingeso yiwe uzomubona ari uko arosa amafaranga. Uku twese tumeze tudafise amahera, siko tumeze, siko dusa iyo dufise amahera. Rero umuntu uzobona character yiwe iyo yarosa amafaranga. Voilà. Upata pesa ngo tujue tabia yako. Umva. Pata vipesa sasa. Tukuone mama Kamenge, Magera Plaza, Makristale. Voilà. Kabisa. Ariko tumaze kubona ugenda n'abantu bafite ifaranga. Inde je. Wewe. Nkande. Ba John K inoti barayifise. Urabizi je nibaza ko hari igihe usanga Imana igutegura. Ikabira kwereka igenda uzobusa umunsi uzoronka amafaranga. Hama inumugisha iyo ufise mindset ibona kure. Hari igihe usanga abantu babanyamafaranga bakwiyegereza ko barabona akazoza kawe. Wala kabisa. Ubundi Pascaline ndazomeze gute yabona inoti muzobibona. Cyangwa Starboy ariko nzandunda kwandikira message kansubiza nzara hako zansubiza. Yo je nzanda umwana mwiza sana. No ariko nubundi ndayafise. Uzoncorera. Ndayafise. None ndafise 2000 je naje ku déplacement yanje. No apara ngo ndaje n'imodoka yanje. Nta wandihiye déplacement. Ariko barabishika. Kandi nafunguye. Voilà. Umva ntayafise. Ubundi urafise ayo muberanye muri kino gihe. Voilà. Waruyigi. Mve. Mambo. Hari yanyenesha iwa. Umukenyi wa filme wa mbere afise ifaranga ava mu Ruyigi. Wa mbere. Ubundi John K none no wakangaye.
Nuwa mbere man number 1. Wagiye mugira wakangahe? Oya vraiment. Nuwa mbere kandi ni nuwa kabiri. Abandi barakwiye. Haje nawe ugira kangahe? Jesse di classe. Kuko I do it for fun. Ndayikora na kinye rimwe mbwari ya John Kane na kinye rimwe tarasohoka. Hari ibintu nkora kubera nzi ko ndabishoboye. Ariko atari dream yanje ndabikora just kugira ngo ndabe icyo bishobora kuzana muri societe gusa. Ubundi uko bimeze twese usanga tutazi impano zacu ariko iyo dutanguye kubikora turabona nyine ko ari impano ugasanga twanabikunze. Ego voilà. Kandi impano z'umuntu ziba ari nyinshi. Hari igihe uba ufise nyinshi mugabo ugasanga izikora gusumba izindi canke izishobora kuguha amafaranga zishobora kukugaburira ziratandukanye n'izindi ufise. Musrameze watukubise agasramere kuvuga mama je t'aime mama. Hajya slam itandukanye n'indirimbo. Indirimbo bashaka kuvuga ati ririmba basigatunye segonda bazi. Burya ndabikunda bijya bintu. Haya ngo mu Kirundi ngo ni bitito. Ya, ivyese. Ya. Tucishizemo gato turazi gukaze ku Gifaransa mwana wadukubise mwaka. Mana nyibutsa bazi. Tukubitemo agapande gatonya bazi. Tube turabandanya nasi. Ufise byinshi mu mutwe. Byinshi cyane. Byarabaye débordé. En fait, fils amasla menshi, dafise femme de valeur, dafise wa mwana niyo nakoze dernièrement. Mvugira ka femme de valeur ubundi ndagatura umusheri wanje. Femme de valeur, femme la faveur, auprès de laquelle un cœur chanceux s'est trouvé. Femme, je parle à ton âme immortelle et sensible, toi l'invincible. Vas-y doucement dans les traces de ta mère, servile et serviable à ton prince charmant. On compte abwira madame wa Starboy. Uri mu prince charmant wiwe, donc ategereza kuba humble, ategereza kumvira. Niyo sanse biriko biraza. Abana romantique nyene nka. Cyane. Ubundi je ntanga romantique irenze. Really? Ariko umugore caguha bivana aguha ico wamuha agusubiza ico wamuhaye. Nimba uri kumufata neza abikugaruka ko yabigwije ko turafise capacity yo kugwiza ibintu kabisa. Turi kumwe na Pascalinda andika Pascalinda la slameze poetry Pascalinda poetry Facebook kuri page Facebook no kuri TikTok mbere no kuri YouTube channel hanshi niho hari Pascalinda poetry voilà. Ubundi nabivuze kugira ngo mwumve nyene muhita muja kumuraba cyakure iki kiganiro ko kirabana nabwiye ati I like to support everybody jenshi kikira buri umwe wese shaka kugihagarika ikiganiro manze wandika iryo zina uraza kugaruka after urabe jenshi tugira Pascalinda poetry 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 bivuye muri poem ni mu Congereza. Good sana akanoti kari kuboneka canke birakabiri kuboneka muri slam. Actually je ntavyo mbona si cyane. Oya kubera dukorana n'ama evenement iyo ama evenement badutumira ari menshi bahora bagerageza kandi iyo amajeni matarimwe abakomisiyonere benshi amahera araboneka abakomisiyonere hano kuvuga kugira ngo usanga umuntu ahaye umuntu ngo ndondera abantu agaca akora mu gihugu gaca ronderamwe canka gaca rondera biwiwe uza gushikirwa wowe utevye bawe kabisa neza na neza kuva mu ntara ya Ruyigi uri mu gisagara ca Bujumbura hajye hamaze igihe kingana gute kugira cyembandanya n'ikibazo naje muri 2011 2011 ubundi kuza mu gisagara ca Bujumbura mission principale yari yahe kuri Pascalinda naje kwiga ncangura kwiga 2012 amashuri ararangira ya uratanguye kuja rero muri neza na neza icyo bita entertainment uratanguye urakora slam turazibonye turabonye na bimwe mu bikorwa byo gufasha ndetse n'ubu hari ibikorwa urimo uri kumwe na D1 kuri la Lady Gaga uraronse ndetse niba kujya kuhagarana nanye n'icyubahiro muraramukanya ibintu biragenda neza cyane ziriya etape ariko uragenda uca ko uduga ama escalier atandukanye kuri Pascalinda byari bimeze gute na cyane cyane iyo uyumviriye ko wavuye mu Ruyigi uramanuka mu gisagara cya Bujumbura iwe antita imbere ko je ndakwishura abantu bose bari nga i Bujumbura bose bavuye ruguru c'est pas genre ngo ni etape
ya hatari nagize kubera nayishije ko navuga iyo uvuye muri ahantu kana kukaja ahandi iyo uvuye muri trip ukaja mu yindi trip nibaze ko biza koroha nkuko wari uri mu rugo ukeneye umunyu wabwira mugenzi ati mpereza kunyu mu gisagara cya Bujumbura bitandukanye n'ahandi ha voilà en fait objectif zanzanye sizo ndiko ndakora ubu nari naje kwiga urabizi ko tuba twiga kugira tuzoronka akazi niko twiga ubwa mbere niko twari tubizi then maze guheza université ingabire zanje niho zagiye ziraja habona ndaririmba nduburirimvyi ndakina film ndakora slam ariko yatanguye kwimanifesta cyane ya Islam muri make no bwagutse Imana nigenda iducira inzira selon y'ivyo dushoboye nahisemwo gukora Islam kubera narayikoze ubwa mbere mu ma eglise ho nagenda nsengera kenshi impano zigaragaza mu ma churches n'abaririmbyi na cyane cyane ego n'abaririmbyi benshi mubona benshi niyo baba baravuye rero jewe impano zagaragaye ndi mu ma eglise hari kuririmba no gukora Islam voilà natanguye neza 2019 ariko nagiye gufata umwanzuro wo kuza ndazishira YouTube nkorana n'aba promoters ndanabashimira namwe murimwo nibo batumye ntera imbere sinovuga ngo aho nashitse bikorwa ndiko ndakora no munsi gukora Islam ya president ikangeza handi na sinovuga ngo bya genre ni ubushobozi bwanje Imana yagiye impunza n'abantu beza bafite umutima mwiza basupporting abandi nibo novuga babinshikijeko kabisa nguwo uragiye urakoze amasrame urakoze ibindi bintu bitandukanye ibintu biragenze fresh Imana nyene iracinzira ariko kuri uno mwanya tuko turavugana hari benshi bifuza kumenya mbega uno mwanya tuvuge ko Pascalinda nawe ari mu biki niki kintu kiriko novuga yuko kiriko kirabira muri uno mwanya mu bikorwa vya Pascalinda muri uno mwanya tuvuga iki nka Pascalinda tubwire iki abakozi ba Star TV ati turi muri bino muri uno mwanya uduhengamiye hano bawa muri uno mwanya uku kwezi k'umunani ndiko niyokipa cyane no kurondera ibikoresho by'abana kuko uko umwaka utasha iyo abana bariko baregereza gusubira ku ishure ndafise abana donc bicaye barindiriye ko bazoja ku ishure ariko jewe ndose ibikoresho by'ishure kuko narabibamenyereje ibikoresho by'ishure abana birabagora abavyeyi benshi barakenye ariko benshi muri bo nta bavyeyi bafise abandi bafise abavyeyi novuga gute bafise amatrouble badakomeye mu mutwe voilà badakomeye mu mutwe badashaka kubafasha n'abandi bafise abavyeyi mugabo batabitayeho ubundi bishize mugatanga amakaye murabikora mu buryo bwanyu then abandi bakaza bagasahiriza nimba ho basahiriza koko biragenda gute kugira ashore kubasahiriza nashari muri umugambi wanyu en fait kubasahiriza ni donc sukwitaho be turabarundi turarenze ikirundi turakipfukubita kubasahiriza ndiko ndavyumva basi kubasupportinga nyene kubashigikira kubashigikira gusahiriza ni nkuko wewe wocu bikwiza ahantu hose ugenda uravuga yuko ndabikeneye gusahiriza ni nko kusharinga ni kusharinga reside kukuvugira nimbari ivyo ariko gusahiriza ni ivyo vyanje nivyo vyawe cyane nivyo vyanje nivyo vyanje nyene kugushigikira ni gufasha umuntu yafise icyo yari yifashije uramwo oh wow twagiye en fait tubikura mu bandi je nta bushobozi ndagera ko vraiment entretien ndafise natanguje ikintu kimeze nka fondation citwa Iciza Foundation n'abantu bake bashika nko kuri 5 nibo tubikorana ariko ni projet yanje ni ide yanje mu mwaka wese twahaye amakaye abana bagera nko kuri 100 et quelques baduga gutyo gatoya ariko no mwaka vraiment sindiko ndabibona that's why nifuza ko umuntu wese vraiment bishoboye ko jewe mbaye découragé nibaza n'abandi ntavyo bokora I mean abifuza kumfasha alors je biva mu bantu sinzi ko urabona amastati yanje iyo hageze ayo ma periode ndavuga ati uwifuza gufasha ibikaye imwe ndayitora wa tuvyegeranya uko nyene
bivuye mu mufuko w'iwacu hamwe no mu mifuko y'abagenzi. Twizere ko Imana izobikora. Antuka Imana ikorera ku bushake bwacu. Kandi wibuka ko dufise ahantu bakora amakaye muri MC Electromiti Service Innovation mu ntara ya Muyinga niho hari izine ahantu basanga bayakorera ariko barafise n'amamagazi ngaha mu gisagara cya Bujumbura bakora amakaye meza cyane. Nkabonye muzoruja muja kubashorera kuko ni made in Burundi kandi amakaye meza cyane kabisa. Mugabo urumva nkawe mu bamuzinanye ucuvuga ati dufise umukobwa uyu n'uyu afasha. Mashobora kuba support. Kabisa nibaza ko ubutumwa buza gushika ndanabibutsa yuko hari muri Electromiti Service Innovation bafise uruganda runini cyane mu ntara ya Muyinga bakora amakaye bara imprinting ibintu bakora imipira inkofero bakora buri kimwe cyose amasorori bakora amabaje bakora iki ni made in Burundi ndetse bafise n'amamashini akomeye cyane atahandi uyasanga muri East Africa ataraho Muyinga no muri Kenya bisigurikire mu Burundi twarateye imbere guys ni bimwe namanda babwira ati iyo wifocusinze cyane mu bintu biri mu Burundi araza gusanga mu Burundi hari ibindi bintu byinshi cyane abantu batazi yuko bihari kumbe bihari so turi kumwe karagaciyemwe ariko ni buryo bwa promotion bwa dushigikire ivyo mu gihugu cacu cy'u Burundi uno musi rero turi ku makaye nibaze yuko amakaye azoboneka guys bantu b'Imana ni muri kuri Star TV uhora wifuza gufasha kubera ko ari benshi babifuza gufasha bakabura uburyo babikoramwo cyangwa akavuga ati shobora guha mutonya wanje amafaranga akayajya shobora guha bari amafaranga bakayajya nibashikana ubufasha bwanje so nimba wifuza gutanga amakaye mu kwezi kw'icenda harageze turi kumwe na Pascalinda niwe turi kumwe ashobora kubigufashamwo ukamwegera then ayo makaye kayamuhereza ushobora kuyaguruka yamuha cyangwa ukamuhereza amafaranga akayagura wenyene byose birashoboka so dushigikirane muri gwa rukundo igihe cyo gutanga amakaye kirageze byo bavyiza cyane eje umwana niyahize ishuri akavuga ati uriya muntu yaranguriye amakaye yarandihiye ishuri uzi umuntu ateye imbere akavuga ati nateye imbere kubera uriya muntu birabiryoshye cyane gusoma nibaze ko binashika nyine mukabaha conseil abana ati nimwitware kuno ejo ntibize bigende nkaba ejo ntibize bimere nabi na cyane je nkunda gushigikira abana bamenye kuko iyo nitaye ku rutare nkamuronderera akayobegwa n'ukwirikira akayobegwa vraiment ndamureka ariko birangyohera cyane iyo hageze umwana anyandikira ati naramenye warakoze cyane n'ubu n'ivyakunda urambwira ubu nguma ndonka ama message menshi y'abana nahaye baraca ku bandi bakandondera donc biranshimisha cyane gose rero n'abahora badushigikira bumve ko nubwo tuba twabitwaye twe tuba twabibatwariye rero tuba twashikanye ubutumwa bwabo kandi umugisha ntuza kuri twebwe uza kuri bo ubundi uko biri kose nibaza ko bakoze iciza umugisha daborohera kuri bo batanze inoti amadeni umugisha wa kabiri ukaza kuri mwebwe mwashikanye ubwo butumwa ibintu bikagenda neza mu bashigikire mu bahe konse ntibize bimere nka wa mwana wa Muhungu w'Imakamba sha abakobwa bundi muragira nabi bundi nkabikupita nka bitatu nka bibiri hageze kuza ugacutinda kuza uziko no kunzara wasize ibintu bisa nabijya binini bisuko bisa na bleu bisuko nguko urabanze kubinya ndamaze kubibona oya ari umuntu yambwiye ko abahungu bose bamaze kubinywa oya je bijya sinshishwa kubinywa mu bisanzwe ariko nibaza ko kugira umuhungu ari ndabinywa biba vyagenze gute gatanga amapeti shepa icyo kibazo nakikubaza wewe bava mvuga ati ari umuntu akubwira ati je nkagenda muri restaurant ntashizemo agapiripiri mu byo kurya vyanje ntaho biza kuryoha ubundi nibaje tikajya n'agapiripiri kabijya bintu ahanini ndibaza biva ko tiyemera ariko faiblesse irabaho ugasanga umuntu nyine arafise ubugwara ino histoire reka ndayivuge gato kugira abantu bavyumve kubera ko hari abantu bako badukikana batarabona amapost so n'umuhungu w'Imakamba aheruka kwitaba Imana rero aheruka kwitaba Imana kubera iki yitavye Imana yarafise umukunzi nubwo agenda kumiragura vya binini vy'abatama bashaje bahize imigongo urumva agenda arabimiragura ari umujene biyazo hatubona abatama ari bo babigura no mu kugura kibika guca pole pole kwera bayarashaje imashini bayarabuza amagrese bayarabuze amanu zenya bayarapfuye imoteri urumva abazeni bo baza babigura rero umukobwa ngo waramukoshonye ntiyaza bijya bintu noneho bica biramugaragura ubundi nkibaza ati kubera ko abahungu babinywa kubera ko umukobwa yakoze ikosa kaya kujya kurabundi mwana sha Shabira babaje tuhoza n'umuryango wabuze ariko kandi bitubera ikigwa ku bahungu ndetse no ku bakobwa. Nitwabonye message
umukobwa baravuganye umukobwa abwira umuhungu ati wowe ntushoboye ntago nkwiriza mbega abakobwa kuri urwo ruhande reka tuje kuri Pascaline wowe niwo kubwira umuhungu ati ntunkwiriza mu gihe dufate bibaye canke bishitse bon mu bisanzwe d'abord sex is for married sex ikwiye gukora abantu bashaka abantu bari mariye abantu bagize mariage ariko niko bivugwa je niko Bible nyigisha ariko mu buzima bwa misi yose abandi baravuga ko ari bezo mu zindi rero mu gihe wumva ko atacageze kikugera wumva ko kubikora c'est ton droit canke ni nka kurya wofungura je ntaco bintwaye ariko pour nous les filles je nta kintu kinini no bivuga ko mugabo umuntu no kwiga kuba satisfait umukobwa no kwiga kuba satisfait n'umuntu baba bari kumwe muri ico gihe wimenyereze kumva yuko kubumbwa n'ivyo ufise na cyane cyane no muri Bibiliya bamenga barabivuga cyangwa n'umugani kubumbwa n'ibyo ufise Bibiliya barabivuga ko tutegeza ko genre tumenyereze kubumbwa n'ibyo dufise hama bon pour les femmes mariées nabonye nico kimwe y'impanuro noba na cyane cyane ko bica bija neza na neza ugerageje ku cyane cyane tukiri ngaho turaza kuja ku bakobwa bakoze ubukwe umudamu n'umupapa tukiri aho nyene urumva ko umukobwa yaramwandikiye message aramubwira ntago nkwiriza ariko entreta ushobora gusanga umukobwa yarafise ubwa mbere umukwiriza rero bagiye kugwa ahadashashe agaca yumva umuhungu yo bimubwira ati muhungu ntago nkwiriza aranka gushira ko nk'ukuri ya wa mbere yankwiriza aravuga ati ntago nkwiriza kubera ko iyo twimenyereje kujya cyane tugaca turonka ibintu bike tuka uca wumva ko umukobwa ari nzavuga uko nuko yigeze guca ahantu d'abord rya mukobwa n'umwana bavuga ko afise 17 ans tibazi mba atari 16 ibazi umuntu 17 atanguye kuvuga ko batamukwiza mbere ya bintu n'amadayimo seriously just nabitawe ubundi abana b'abakobwa bari bakwiye bonyene gutoza indero n'irya story ndisiyo n'abahungu namwe mwaragize ubwoba antuka ntihabuze abamaze ibisi batabikora kubera cyane abahora babifata bavuze ati kumbe biriki bwa burumva igihe ikintu kiba juste kugira ngo kitwigishe abahungu babihebe n'abakobwa bahebe gusambana sibyo stable hamikindi ni byiza ko umugore yubatse kubwira umugabo ko atamusatisfeza je nibaza ko atakibikirimwe ariko ukantu nibaza ko babivura bavuze mu Gifaransa umenga kameze ukuntu ko batabasatisfeza urumva uvuze ati ko batabasatisfeza ukakivuga ntibabakwiriza hariho jare n'ibitusi asike ntibabaje hariho jare n'ibitusi hari igitusi uvuze mu Giswahili umenga kirakomeye vyatari basi ntibabashikana ku aho bifuza basi ntibaheza voilà njo giteramo cyiza ariko ubundi yahandi naho cyamuga ati none kugira umugore buri gihe adaheza nubundi naho ndumva hari akantu natwega abahungu tura byose bivana na information bifiseko hari abatazi yuko baheza hari umuntu akubwira ati ntavyondi ntavyazi usanga vraiment kasavyazi rero maze kugira iyo information bazikora mu bandi bantu usanga nako kana kabikuye mu bandi bantu bivana n'abantu mugendana ariko yenda ahure n'umuntu umwe akamuhereza akamufasha guheza abagiye ibaze warubatse n'umuntu muraje imbere ya patiri ukatuja kumuvanga ngo ni kubera ngo atakiri iki stable irega ibi bintu biri just ndiko ndigira umukozi w'Imana watari ariko ibi ni ibintu biri mu bihe bya nyuma ibi ni ibintu byerekana ibihe bya nyuma tuzabona ibindi bintu bishasha voilà ariko muri make dukwiye kwihangana umwigema akwiye kwihangana gushika yubatse n'umusore akihangana gushika yubatse sivyo vyiza kandi twubake tubumbwe n'ivyo dufise ubundi voilà ya ivyo dufise ni twobaha zibiri nimba tutangwa icyayi mu gatondo canke twakuze tutangwa icyayi mu gatondo hageze igihe tutakironka ico cyayi cyo mu gatondo kubera iki tutorabati reka twimenyereze mu gatondo kutangwa icyayi nimba naho byarashitse tukakinwa mu gatondo saa sita n'ijoro amahera akabura twigerera uburyo tuba muri ubwo buryo ata amahera hari voilà c'est ça en fait igikoko kibuze tekana usinzire ryama boy nawe uriko uravyita amazina igikoko bita chimpanze
nico mvuze. Okay. Yes, uko biri kose ari ibintu biba kugira bitwigishe ariko kandi doze umuryango wabuze. Yeah. Kandi bibere no vuga iki bibere inyigisho ku bajene biriya binini kubera iki batabigira bizimba. Uzi kiriya kinini ngo ko bakigura 5,000 5 kigurwa ngo 5,000 kija bakwiye kugishira ku 200. Uzi ko nabijya binini bita kugira abantu ntibabigure cyane. Nabijya binini vyo kudatuma umuntu adasamina bavyita septandeze bijya bakwiye kubishira kuri 300 hamwe kigura umubozi ukuri ubusambanyi bwohera canke abavyazwa bakavyazwa ari benshi. Antuka ivyo gura bakevram kandi n'abana bo benshi ariko burya buryohe nyene ko Imana itashize buriya buryohe iyo Imana ibushira mu nyama basi ko taturifungura ariko abantu bavaza barajya abantu buriya buryohe iyo Imana ibushira mu nyama ati kurya inyama nibwo buryohe bwa mbere basi ku mupagani burya abantu bava basanga baza barajya abantu bakababaga bakabakirera. Antuka lakini kimwe kidafise avantage na inconvénient. Ariko buriya buryohe n'ubwa mbere ku bapagani ubundi nka ce dukijijwe dusengera muri life center aho dusenga nyene ariko ngumukizwa nawe ngo akora bijyango ni mubi. Je sais pas. Najya bisa. Sanga nawe uri mubi rero kubera ntago ndi mubi je ndateka. Ngaho wararongora ufise umugore? Sindarongora. Ntimuragira mariage? Ntago ndakora mariage ahubwo mfise umusheri. Umusheri? Kora mariage rero kugira ngo uzuririnde ivyo bintu. So ikora. Haje ndayikora kacambwira ngo none ngo kutankwiriza. Ahita ntori inkoni nkavuga ati ushaka nkwirize. Ucuja kwa muganga burya bari impamvu nyene. Biya bintu barabivura ari kwa muganga. Ko navyumvise ko ndabibona. Mugabo urazinda gutera story. Buri abantu bakoresha biriya binini reka ndababwira. Iyo uri kura forcing ikintu kikiri gito ukagumushaka kugihatiriza ni moto ushaka kuyiforcing utashizemo igitensi umwifo haragera higira iti nguvu ibaze rero wagumwe wajya binini uzokora mariage umeze gute wagumye wiyongereza inguvu ninka kujya kugira atari cyo ibintu bita engrais chimique burya injya y'ikirundi ninjya yarinze gucamwa injya basi dufate utashizemo engrais ninjye utashizemo engrais nibirazi ko bitajya kumwe biriya bivuka vya projet birabinje mbwa ivuka y'igitega rya ruyigi hari iwanyu uriri urumva ko rinata nyene rimeze neza bawa yazira uri kurigira projet wishiramwe ibiguvu wishiramwe projet vraiment uri kwigira satani wigira artificiel kandi uri naturel Tuba turishiramwe ama-engrais atarakenewe muri buno buzima tubayemo umva ibaze hajya nawe nk'ubishise nka Pascalinda arahuye n'umuntu bikadufate basi kutarabikora urahuye n'umuntu ukazibona biriya binini arabifite mu maboko akirabimira action kuri Pascalinda biba bimeze gute none babifata muri ujya mwanya canke babifata ava je nibaza ko babifata ava kubera ujya muhungu yabifashe mukoga ataraza deje ntibanabonanye uzi ko ari umuntu vyigeze kuba ko biriya bintu umuhungu gushika naho afata mama wiwe babikorana mama wiwe arabona ko umuhungu agira afe aravuga ati je hakumfana ndabikora nka mama wawe uzi ko vyigeze kuba ivyo bintu nubwo abantu batabizi iyo histoire irahari. Okay ubundi turi kuri Pascalinda arabonye umuhungu yatanguye kumiragura puf juri kumira nibiki ubundi wabimenye ko vyica wahita ukora iki nka Pascalinda acha niruka wiruka kandi acapfa agapfa ubundi afe ubona ko agira nagiye hari ico kazima ariko tubazovuga ati cyatumye apfa we waci wahise wiruka erega hajya hapfa uwo munsi we wageze ubundi hari igihe hari gupfa ujya mudemu nimba hapfa ujya muhungu kindi gihe ujya mukobwa nawe azopfa niyo bibandanye je numvise ngo ashaka gupfa umukobwa canke agapfa umuhungu urumva jewe umukobwa nibaza ko yopfa mu gihe babikoze nyene bakamuhasha none ubundi ntibamuhashije ubahashije umuhungu je sinzi ariko riko biri kose guys muko muradukurikirana n'ukuri ni mu bireki babihebe ivyo bintu kubera ko bakizwe bareka ivyaha bikore gake apana gake babihebe abakozi ba Star TV turi kumwe na Pascalinda Raslamez kabisa niwe turi kumwe bwa Star TV niwe turi kuganira niwe turiko turakorana ikiganiro uko biri kose dushyigikirane muri gwa rukundo mumushyigikire no mwigeme n'umwigeme yitaho
numwigeme yitaho gukora ibintu abiriya kugira ashobore gutera imbere numwigeme yifuza ko mumutamwe imitahe narabonye biza biroroha cyane kubigeme gutera hari umuntu yamaye makuru ngo abigeme biroroshe ko batamwe imitahe ariko ugasanga hari abantu bari gushakamwo profil ugasanga imitahe barayibatamwe ariko akavuga ati se ko ndagutamwe imitahe uri umwana wanje ari gutamwe umwana kuvuga ati urabindi hatu canka kabi muri ha d'une part ou d'une autre mugabo de toutes les façons abakobwa n'abantu bafise igikundiro ni avantage iyo uri kurakora uri umukobwa urabona ko no mu maonje canke abantu bagira ama appel d'offre bavuga ngo turavanga turavanga igitsina gore ego ari niko ndavuga kajya kantu ngo kuba uri umukenyezi ngo ni atu uri kurarondera akazi kandi birafasha abakenyezi kubaha courage kubankuraja kubateza intege uzi ko abakobwa biyonona urazi ko uzanya umuhungu n'umukobwa bose bafise impano zingana urazi ko umukobwa aba pasi cyane kuruta umuhungu ugasanga umukobwa afise impano ariko arafise inano umusaragera kubisa imiziki hit imwe haci yasinzira mu hari habakavya nk'ubugacu usanga bariko baragufasha kubera uri mwiza bariko barakurondera ikindi bakurondera ko ikindi kintu hageze ko wakigusaba ntugitange ico gikoko stop si igikoko igikoko kubera ko cita igikoko ega imvuga uvuga ati imvugo mbabarira amatwi oya reka ubwiyo ni imvugo yo gukabya ibaze wowe nyene reka kirica ntabwo umucishe ni rariyone igufashe sha uko biri kose dushigikirane muri rwa rukundo Pascal ntakaye kantu wumva niya message wumva wifuza gushikiza ko abakozi ba Star TV then dusozera ikiganiro ubundi nunkenera nzogaruka babo first merci sana kubona wiyumviriye genre kuntumira kuma support canke nawe kubona ko ikiganiro genre ije ryanje rishobora guca kuri TV yawe Imana nguheza gite et puis nkuko bumvise ko mfise impano bumvise ko mfise projet yo gushigikira abana banshigikire kugira ngo bikunde et puis abantu bakora ama événement manze kuja mu ma événement menshi kandi bikaryoha na slam irateramisha abakunzi irateramisha abantu bari mu manza voilà bikunze bazohore batwibuka natwebwe les artistes slameurs canke slameuses voilà bazohore babibuka namwebwe dushimira Imana kubona turi bazima dushimira Imana kubona nje nawe twasuye gutwahura turi bazima tunabwira n'abagwaye ihangane tubazukira Imana niyo doctor mukuru buriya bari abantu baza badukora ko ntabwo ari bo ba docteur Mani ishatse ntupfa kandi bariko baraduhereza imiti byose bigenda cyane kubana neza kuko kubana neza biratuma uronka abantu benshi bituma abantu bakwizera Imana iguhuza n'abantu benshi kabisa voilà c'est ça tubane neza yes reka ndabashimira abakunzi ba Star TV my name is Star Boy the Ship Mr Recorder ariko kandi ndabarungika muri MC Electro Multi Service Innovation bafise uruganda rukomeye cyane mu ntara ya Muyinga hano bita mu Kibogoye umanutse neza na neza uraza kubona ahantu handitse MC Electro Multi Service Innovation canke uje ahantu bita kuri station kwa Isa neza na neza hagati ya Star Hotel ndetse n'ikiraro ca Ntahangwa ni station nziza cyane murayibona isize irangi rya vert uca winjira indano aza kubona magazi yabo bakora byinshi bitandukanye bakora udupira twiza bakora inkofero bakora n'izindi produits nyinshi zitandukanye bara imprinting ibintu ijya mipira bajya abantu bambara kuri defile igihe bugura intara ya Muyinga kuri province tujya dupira bari bambaye no twakorewe ni made in Burundi bakora amakaye bakora buri kimwe cyose ndaza gushira site yabo muri commentaire dene muyinjiremwo canke munyandikire mumbaze ibihakorerwa ndabahereze contact mwidirijeho mubaze byinshi bitandukanye narakoze visite aho hantu bafise ivyuma bikomeye cyane ivyuma bimeze neza cyane atahandi ubisanga muri East Africa atari mu Burundi ndetse na Kenya Imana ibahezagire cyane thank you